Makasalot kinabara, iti panagawat, di kita ayuda idol na. Oy, agpaiso ba DJ Idol Dennis nga ada DJ 25 kasi agpaiso DJ? Isun agawar sa Facebook, ada di nagita ti barangayen, ada iti nga nakaawat, nagduduma dagiti paspasagid katan iti Facebook. Awan tinagang ko hanak ni lista hanggang tumit lista ta botos ko una da ito Bernard so nga ada iti areas nga consider man nakaawat dan adami tayo dumanga hampay nakaawat plus iti party list pa Idol Bernard dapat iti pati party list. Oh. One party list na ada pa karton mo gayang ada QR code jilikod nangon scan mo kini kas lang mangupen kat bangko at akajay iti magpagada so nga agapura kabara. So deta mabibuya tayo nga naganan party list nga ada kuana deta ipoposteda kasi kasla volunteer kung kunana kasay isa di Idol Dance. One. Oh, volunteer. Adapay mesa Idol Bernard. Nga ko jay so nga deti siya mati bagbagan Alger ngamin nga gwarwaras pa deta bintar. Isa di Alger. Ano? Ada 500, ada 100, ada Wen. May dito manon dito ay IFF jet di ba? Supay. Amom iti Irene and Bernard, iti pagod-pod. May pag-orop ko ng angin first information at kano na pa nakipilpila gapo ka detang ay ayuda ket na-atake ti Musay Timan. Gapot kinabarap panawin na Idol Bernard. So nga agbabali nga nakapimpiman, hindi mo magipilpila, gapo lang iti ay ayuda. So nga itagdama Idol Bernard ket tatlo na iti kastagat mais dato'y kinabara iti panyambuna, hindi ka latan uminom ti watermelon, uno tayo buko Diyos, pang-hydrate iti pagbagi Idol Bernard, talaga ito'y nga prutas ket makaited iti minerals ket vitamins iti bagi. Ti watermelon Idol Bernard talaga kadado do iti gat aglaklako tatan iti gasada plus iti buko Diyos tad dito kami iti pang-et dati nabara panyampunan tay munum ka ti Diyos nan ket talagang ma-refresh di bagi ri Idol Bernard talaga ito'y ket patok tata kanito yung summer season iti panaginom iti danom ako na iti provincial health office masapol iti regular nga panaginom iti danom iti liquid specifically iti danom sabi gusto ket matepan dati nabara iti bagi iti Idol Bernard dati watermelon tata ket or amin na kalsada ado iti naglako iti sanja iti sa the plus datoy buko Diyos pati pa iti tricycle drivers ket mahilig dang uminom iti kastoy sabi kasi sandang ma-stroke kuno matake gabuta adon iti na stroke iti napalabas nga lawas na gabo pa lang iti kinabara iti panyampuna Idol Bernard suma kada iti na barbar ulo na uminom kay latat tanom buko Diyos wenno watermelon sabi kasi malamisan iti ulo ken iti bagi tayo Idol Bernard damag pelang manipod ang mismo iti provincial office ken kasamitan iti patok namin inom iti dito yung summer season Idol Dennis Olipio tatak Aramen.